Xyoo 1992, nyob rau lub zos Thun Hav Ntxes, xã Vạn Phú, huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai. Nws txaiv hu Yooj xeem Yaj, nws nam hu Ntsuab xeem Vaj. Yug muaj ob kwv tij thiab ib tug muam. Los rau xyoo 2012, nws yuav puj. Nws tus nam txev hu Kawm xeem Lis, ob tug yug tau ib tug tub. Los txog rau xyoo 2021, ob tug los nyob rau lub zos thôn Cố Tổ 1, xã Phong Niên, Bảo Thắng, Lào Cai. Xyoo 2022, ob tug los ntseeg Vajtswv. Ob tug los koom pawg ntseeg Laj Kuav 2 pe hawm Vajtswv. Los rau hnub thứ sáu lub 8 hli xyoo 2011, xyoo 2024, tij laug Fwj nws mus lawv tsheb. Hnub ntawd ua rau nws raug mob nyob rau Yên Bái, coj nws los rau Los Kiab cawm tau ob hnub ob hmos tim Los Kiab. Ib xeeb tso los tsev yog hnub thứ hai, yav tsaus ntuj tau ib hnub ib hmos, nws poob rau nag hmo yav tsaus ntuj lub sij hawm 4 teev ntawd. Yog li tij laug Fwj nws li keeb kwm ces peb tsuas yog sau tau li no, nws keeb kwm ntau tab sis peb tsuas yog sau tau li no xwb. Tshuav qhov twg peb sau tsis tau los thov sawv daws ho lam lub txim txhob tes xav li cas.